Tikulandeni tu programu ya lero ya Tikudziweni. Ito ndi programu imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana. Timacheza ndi abusa, akuluakulu kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana, ampira, azisudzo, ndipo cholinga chake nkuna kuti mukucheza kwathu inu muphunzirepo ziwiri zitatu. Lero lino tu tikhale tikucheza ndi Chimwemwe Soko. Iwo watu ndi Chief Executive Officer, kapena kuti mkulu wa bungwe la Find Your Feet. Mukhale pompo, dzina langa ndine Sam Kalimira. Asoko takulandirani. Ziko mukombiri. Asoko nthawi zambiri amangokhala ku Mzimba. Takhoza kapena ndalakwitsa. Iya pamene pa tili nkalasi kanati gulu pa gulu. Wa Asoko dangoni pamene pa oti tikamati umthetho chaka chilichonse timapangira pa mudzi wa kwathu. Kamangadazi Soko village pa Hora Mountain. Ndiye kumudzi. Ndiye machokera twinde. Ilu ndiye eni angoni eni ndiye inu. Majaketi wandangovaria zomwezi. Ine ndizibia zanga. Ine pa phiripo mpaja la Hora mbali pali mudzi wa kwathu. Choncho ndine mngoni. Mngoni weni. Uchokera pati pamenepo ndithu. Maphunziro mnachita bwanji? Ine maphunziro ndachitapo nayambira kutali kwambiri. Ma primary school awa ndingochitapo muna imodzi yofunikira. Fuati mayenda nthawi imeneyo abamba magwira ntchito Minister of Education. Anali aphunzisi anazakwera ndithu mpaka kufika pa nthawi amati DIS, District Inspector of Schools. Nthawi imeneyo amafika mpaka District Education Officer, DO. Ndiye choncho timakhala tikuyenda maboma osiyanasiyana, Nkhotakota, Lilongwe, Zomba, malo osiyanasiyana. Komano primary school imene kukhangati inafika pa Chinde. Nali konkuno kunzuzu pa Zulu primary school. Pa Zulu papa. Standard 8 ndamenyera pamenepa. Napanga standard 8 pamenepa mpaka kukhoza kupita ku Chaminade secondary school. Kumene kundapanga secondary yanga. Chaminade sipa Karonga? Karonga. 1990 mpaka 94. Ndinali pa Karonga pa Chaminade secondary school. Titamaliza pamene paja kumaliza bwino ndithu ma points ndithu yayi olozeka. Nomudachitako? Tamwapo zinki. Titapanga ma points amenewo nasankhidwa kupita ku University of Malawi. Maka kubunda College of Agriculture. Zaulimi. Zaulimi ndi gawo limodzi imene mati ndikamakhala ndikamagona ndingati mpaka zindipange nawo basi. Kuchokera kumbuyo konseko. Kumbuyo konseko. Mukafuna bemtaza panga zokhudza ulimi. Ndipo luso limene ndakhala ndili nalo komanso malingaliro kuti ngati ndingapangeko ndithu maphunziro awo kachenjede. Muna nditakapanga nawo kubunda. Munakapanga chani kubunda? Kubunda ndaphunzirapo zosiyanasiyana. Ife tinali gulu lomaliza limene tingapanga timati general degree in agriculture. Ife digiti matenga zaka 6. Ngoti 5 years kuti maliza agriculture. Komano chifukwa choti panali zopenga zosiyanasiyana kuseka ma strike aja ndizina tinatenga ndithu muna zaka 6. Panayamba kubunda 1994. Ndipo ndatulukako 2000. 6 years. Ayi mwakhalitsapo. Ndakhalitsapo ndithu. Mwakhalitsapo ndithu. Nthawi imeneyo timapanga diploma. Ukapanga diploma ukakhoza bwino umapita ku degree. Ndimakhanga ti diploma degree in agriculture. Ndiye duration yonse makhala ndithu 5 years. 3 years upanga diploma. Kenako pamenepo ukudusirira ukapanga zaka ziwiri ukapanga degree. Ndipo timaphunzira zosiyanasiyana pa nkhani ya zambewu, ziweto, ulimi wa nsomba, komanso ulangizi umene timati extension pa Chingerezi. Zonsezo zimakhala ndithu mu ma programs athu amene timapanga. Mutokhala langizi ino? Ine ndimulangiza amene. Ine ndimulangizi. Ino ndalimi pa ubale waukulu kwambiri. Waukulu ndithu chifukwa choti anthu fe timakhala ngati taphunzirapo ndi nzeru zina zapadera zakuya, zamkalasi. Komanso musayiwale kuti nawo sanza athu alimi aja aliso ndi nzeru zawo zachikhalidwe, zachibadidwe. Choncho pamafunika kuti science ndi nzeru zathu alimi aja zikumane. Ndi pamene ulangizi umayenda bwino. Osati angotsatira zainoka. Iya, tilakwisa.
ndipo nthawi zambiri tikamakanika ulangizo umenewu midzimu chifukwa choti mwina tikutenga kuti ife ndiye tikudziwa zonse. Ayi ndithu. Anzathu ajaso ali ndi nzeru zawo. Zinthu zitu ngati ulimi anayamba kalekale. Inenso sanabale. Mwazipeza ine. Ndazipeza. Find of fit. Mwapezeka bwanji? Find of fit ndi bungwe limene inene alijoina mu chaka cha 2007. Ndakhalako ndithu. Nditene kuti ntamaliza maphunziro anga kubunda nachitaso mwayi kuti nazagwirako ntchito ku bungwe lina. Kenako nazanditenganso kubunda komweko kuti ndikhale ngati mphunzisi. Mwaphunzitsapo kubunda? Choncho atanditenga nantenga ngati staff associate ndangomaliza degree yanga. Kenako nazapita ku maphunziro ku Canada kumene nakapanga Master of Science degree. Ntachoka kumeneko nazabweranso ku Bunda College ndikuphunzitsako ndithu makamaka napanga kwambiri za fisheries management. So maphunziro anga ambiri ali pa nkhani ya ulimi wa nsomba. Ndaphunzitsa ku Bunda mpaka chaka cha 2007 pamene ndinachoka kujoina bungwe limene la Find of Fit. Nazajoina ngati program coordinator. Ndagwira nawo nine ma programs angati ma project kurumphi komanso maboma osiyana-siyana. Ndipo mukugwira ntchito mukukhazikika ndakwera ndithu maudindo kuchoka pa program coordinator inazafika pa program manager ndipo lero lino ndikunena kuti ndine chief executive officer kapena kuti executive director wa bungwe limene la Find of Fit. Kuntunda kuti mapanga report kwa ndani? So pano kuntunda ku malinga ndi meti makhalira ngati pa nkhani ya ulamuliro wabwino. Mwina ndimati governance pa Chingerezi. Mabungwe onse tikamakhala ndi kuti pamakhala eni yake amene amakhala ngati ma board of trustees, ma board members. Choncho ineyo pakali pano ndi kuti mabwana anga amene ndikupangako report ndi ma board members. Ndipo bungwe lathu ndi ma board members 5 amene akuyang'anira bungweli komanso amene ali eni yake abungwe la Find of Fit kuno Malawi. Ndiyeno kumene kuti ndikulu lero chief executive officer. Ntchito mapanga yotani? Ntchito imeneyi kapena udindo umeneyu ndi waukulu ndithu. Chifukwa ndithu pamakhala ngati mu organization ndi pamapeto ndithu. Ukhoza kugwira ntchito uyambira kaya nkatikati mkaya ndi pansi uzikwera ukafika pamenepo ndi kuti wafikapo basi. Kwinako muna timati exit kutuluka. Choncho ndi ntchito yoti yayikulu. Koma kwakukulu ntchito yanga ndi yoonetsetsa kuti anthu amene tigwira nawo ntchito timati human resource ndi anthu oti oyenera komanso tikukhala nawo bwino akutha kupereka ndithu luso lawo ku bungwe kuti bungwe liyende bwino. Komanso timagwira ntchito ndi ma resources ndalama kuti ntchito ziyende. Ndionetsetse kuti makobi amene tikutengawo makamaka kwanza atamena kutithandiza madona zosiyana-siyana tikugwiritsa bwino ntchito makobi amenewa akugwira ntchito yoyenerera. Makamakaso kuti enake alimi amene tikugwira ntchito aja akupindula. Choncho ndi ntchito yayikulu imene ndikuyang'ana kwambiri pa nkhani ya anzanga amene ndinawo mu office kugwira ntchito komanso kuyang'aniranso katundu osiyana-siyana kuphatikizapo ma ndalama zimene tikugwira ntchito ku bungwe la Find of Fit. Muno Malawi muli ma chief executive officer ambiri kuchokera ku ma institution ambiri kutheka palena amene akuonera komanso ena akumva amene mwina mwake afuna aphunzirepo mmene inu mugwirira ntchito zanu. Mwina ndisadafike kufunso imene pafuna ndifunse mmatani inu ya Find of Fit mumatani? Find of Fit ndithu ndi bungwe la chikalekale. Amene anayambisa bungwe limene li kuja ku Europe ku UK timati Carol Martin. Ndipo analiyambisa bungwe limene li mchaka cha 1960. Woti mkaonetsesa pamenepa bungweli ndi ine ndine mwana. Ndilakalekale. Ndilakalekale. Bungwe limeneli kumbuyo konseku mpaka chaka cha 2016 takatugwira ntchito ngati international organization. Ndipo likulu lathu linali kuja ku UK ku London. Ndimene makhala ndithu bwana wathu amene timati executive director chief executive officer amakhala ku London. Timagwira ntchito maiko 4 kuno ku Malawi komanso ku Zimbabwe muno mu Africa komanso ku India ndi ku Nepal kuja ku Asia. Ndipo nthawi imeneyo ma offices amakhala ngati ma country offices. Woti wankulu oyang'anira kuno ku Malawi ankatchedwa kuti country director. Fachoti chief executive officer ali ku London. Kuja ku India nakonso kunali country director. Onsewa
amayang'anira kuja ku London mmene makhala executive director. Komano mchaka cha 2016 panakhala ngati pali maganizidwe a mtundu wina. Atakhala pasa zathu kuja ku London mogwizana ndife tinazakambirana ndikuzafika fundo yoti iyayi kuti bwanji maofesi osewa aku India, ku Zimbabwe, ku Nepal tikhale ngati tiyasungunule achoke pa international akhale ngati tialembeseso kachiwiri akhale ma local organization olembetsedwa ndi malamulo amaiko amenewo. Choncho mchaka cha 2016 tifayindwa fiti kuno ku Malawi inazasintha sinaliso international organization koma tinazayilembesa malinga ndi boma la Malawi ndi malamulo athu amene timati Trustees Incorporation Act. Choncho pa 22 November 2016 fayindwa fiti inakhala ngati bungwe la Chimalawi la ineka Malawi. Ndiye local tingati local organization. Panopa ndithu ndi bungwe la Chimalawi local organization limene likuyendetsedwa ndi ma board of trustees amene ali onse a Malawi. Mumatani makamaka ntchito yake? Ife tikugwira ntchito zosiyana-siyana. Masiku ano kuli kusintha kwa nyengo yasintha ndipo sinasiye zigawo. Ntchito zathu zambiri zikukhala pa nkhani ya ulimi, agriculture. Tikufuna tigwire ndi alimi midzimu kuti azigwira ntchito zimene timati pa Chingerezi climate smart agriculture. Nyengo ikasintha mwina mvula sikugwa bwino, chinyontho chomakhala chochepa, nanga ngati chinyontho chakhala chochepa anthu akolole bwanji kuti pali njira zina zoti mwina chinyontho chija chochepa chija chikhoza kuthandiza kuti mbewu zikule bwino ndi ntchito zake. Choncho pali ntchito zosiyana-siyana tikumapanga ulimi ngati wanta ya khasu komanso masiku ano nthaka ikunkanaguga alimi taphunzise pa nkhani ya mitengo imene timadzala kubwezesa chonde mthaka muja. Komanso ngati kupanga manyowa nthawi zambiri anthu aja amakhala ochepekedwa ziweto inde zilimo muno Malawi koma zimakhala zochepa pa banja. Tiyathandizirenso mwina kuwapasa ziweto cholinga choti titenge ku manyowa aja tipange manyowa ochuluka. Tikapanga manyowa ochuluka ndiye kuti inde fertilizer chotigula wa ku store koma mwina tisita nachepesa manyowa tikuthira fertilizer wa ku store tikagula tikumathiranso. Ngati mulimi amathira mwina matumba 5 kapena 6 pa munda wina wake akaphunzira njira zinazi ndiye mwina matumba chagula ku store aja amakana chepa mwina gula 3 kapena awiri amene. Ndiye kuti mulimi uja amene ali ochepekedwa ndikale ndalama ija akutha kuipanga manage kuti agwirise ntchito malo osiyana-siyana. Ndiye musadapitirize izi ndiye ntchito zone mmagwira zimenezi. Izi ndi zimodzi kumidzi. Ndafusa dala munaphunzira ku university ya Bunda sichoncho? Ndithu. Nthawi imeneyo ndithu ndi zimene mukugwira zogwirizana kwambiri. Nditene pano kuti ma programs amene amakhala ku Bunda amakhala ngati akuunika zapatsogolo kuti anthu mukachoka pano tikasulana pano mukakumana ndi izi. Pamakhala gawo lalikulu limene makhala ngati la ma practicals woti tikati kulima mbewu zosiyana-siyana kandi ya kabichi kandi chimanga kandi mbatata timapanga ndi ma practicals timagwira khasu inu tili ku university ma practical ndithu walero mwana amene akuonera apanga angagwire khasu olowano zinthu zasintha zarowa matrix. Ife timati tikafika ku farm akati ng'ombe mwina kuti tigwese katuna tipange mwakuti timapanga chonje timapanga zimenezo ndithu. Ulangizi uyende chonje timanyamuka ndithu makwera njinga zakapalasa otaziso za moto zakapalasa mapita kwa Nkwinda mapita ku mitundu kupalasa njinga kakumana ndi alimi kuja panga ma practicals. Lero zikupindulirani zikutipindulira chifukwa choti anthu ake omwewo tikumananso no madero osiyana-siyana komano mfundo kapena ntchito nchimozimodzi. Chonje timapanga za nkarasi komanso zakomwe kujaso kakhedwe ka anthu tikhala bwanji ndi anthu. Chifukwa zimatheka kukhala ndithu ndi uthenga ufunikira science yabwino ndithu koma kuti ipite kwa alimi kuti ayitenge ayigwirise ntchito kumakanika njira yodusira ija osoneka bwinobwino. Komano maphunziro amene tinkapanga ku Bunda ankatithandiza kuti science ija tiyitenge tikayitenga tiyiphike tisungunule tiyipitise kwanza twali. Komanso musayiwale nati anzathu achalimi amakhalanso ndi nzeru zawonso zachibadidwe. Titengeso nzeru zawo zija ndi zathu zizikumana pati. Zikatero ndiyetu extension ulangizi umakhala kuyenda bwino. Mumagwira bwanji ntchito ndi
anthu ku kampani kapena kuti ku organization ifano kapanga si mwana ndi CEO. CEO ndi ali pamwamba. Ndikuti kuchokera pamwamba ufika pasi pali maudindo osiyanasiyana. Mmagwira bwanji ntchito. Si anthu oti mkangolo pa gate anthu kuti wabwera tonkulucha. Kangati woopsezeratu. Kungolo pa gate kuti gamera wapha kuti wabwera nkulucha. So vuta ino. Ayi ndetu. Ndipo mwanena mwina mfundo yabwino kwambiri. Chifukwa tu nthawi zina tisanamizane. Kukhala msogoleri kandi pa kampani pa bungwe sikuti ndikulusa. Sikuti kulusa ndiye kumabweresa ma results pa organization. Ayi ndetu. Komanso sikuti kwakhalaso wansangala ndiye kuti aliyense akutoraso. Ayinso ndetu. Chifukwa aliyense amadziwa kuti ngati abwana ali ansangala nafeso tukhale responsible. Abwana titi yankhula bwanji. Ile ndikuuzeni ndimapanga joke kwambiri ndi anthu ena osiyana palibe kuti kaya mwina uyu ali level uyu ali I joke quite a lot. Koma noni kampanga ma joke tikatazama joke tikambano za ntchito alesa madzaso kuti ayi panopa this is setup ina environment ina abwana wanga kuli kuwayankhula ndi yankhule mwa chonje chifukwa choti sapano tafikano environment ina yanthulo ina chonjo ndinene pano kuti organization iyende bwino one of the important things timati team building. Ndi team chinthuchi mugwirire pamodzi goalkeeper ma defender ma striker coach team dokota ofunika ndani mulongo sabo zampira zimetsata ine ndi wase okay tipita ku break tibwera tigereje tatokoza kwambiri iya mmene muto ndi mmene tikuchitira pano pa Times program ya lero ya Tikudziweni. Lero lino tikudziwana ndi Chimwemwe Soko. Iwo watu ndi Chief Executive Officer wa Find Your Feet. Ndi chikhulupiriro kuti kuyeza kwathu mukuphuzapo ziwiri zitatu zimene zingakuchiteni bwino mukamakhala pa bungwe lanu ku nyumba komanso konse komwe muli. Tikulandireni tu mchigawo chachiwiri cha program ineyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero lino tili kuno ku Find Your Feet mu mzinda wa Nzozo ndipo tikucheza ndi Chimwemwe Soko. Iwo watu ndi Chief Executive Officer wa bungwe limeneli la Find Your Feet. Ndi chikhulupiriro kuna kuti mukakhabe pompo ndi zambiri zimene muphunzire zomwe tikuchezerana ndi kukambirana pa umoyo wawo. Dzina langa ndine Sam Kalimira. Asoko tikuyendera chigawo chachiwiri. Tathokoza. Tipenda kuti ubale teamwork zofunika. Pa kampani pa organization ngati apa kunyumba kumene kuli kuosa ndi mmene mwangu kusolera. Ndimafuna ndidziwe kuti success kapena kuti zabwino zimene mukuchita kunjako zikudziwika bwanji mukumazikwanitsa bwanji. Ndofusa dala mmene ndakambira mucho kunena kuti programu yambiri amakhala akutsatira ndi kuphunzirapo zomwe munthu akuchita. Kwakukulu Sam kuti zinthu ziyende kaya ndi kuntchito kaya ndi kunyumba kaya ku church kapenanso ma social gatherings osiyana ndi planning. Nthawi itu Samu pa moyo wa munthu simakhala yokwana. Nthawi sinakwanepo. Komano ndimene ukukhalira ukuyigawira nthawi yako ija ichi ndipange chakuti nthawi mazakwana. Ukanakhala mpata woti mwina anthu tizisankha kuti tsiku lako likhale mawaza ngati ambi mwina bwezi tofuna kuti zikhamuna 6 hours. Ukuonjezera? Kuonjezera kuti zonse zikwana. Mawaza akuchepa mawazi. Komano ukapanga planning umatha kukwanirisa mwina sizonse koma zambiri pa tsiku limodzi. Choncho kwa ine chinsisi chachikulu chimene ndinganene pano kuti mwina zonse ndikwanirise kuti mwa paka kubungwe zinthu ziziyenda. Kaya ku church ziziyenda. Kubanja chiri chonse chiziyenda. Tazambi ndi planning. Ndikadzuka ndikamagona ndipange plan. Mawa ndikadzuka ndidzuke nthawi yanji. Nanga ndiyambire pati. Ndiyende bwanji tsiku langa. Ndikathere pati.
ma programs amene ndasanja ofuna kuti ine ndikhale nawo ndigwirepo ntchito ndi otani nanga ndikagwe bwanji nthawi yanga. Choncho kwambiri ukapanga plani sizimavuta kwenikweni. Mesa ndamva kuti ma program anu ali maboma asanu ndi amodzi 6. Zoona ndithu. Mpaka kulikoma. Ndipo ati mumakwanitsa mosemu kuyendera ndithu zinthu kumayenda bwinobwino. Yeah, ndimakwanisa. Komanso chachikulu ndi choti malinga ndi ma structures amene tinayika ku organization kwathu. Tinaonetsesabe kuti ku Mzuzu kumene kuli ngati main office kukhale anthu ofunikira. Komanso madera osiyana-siyana tikeze ndi ma members of staff. Chifukwa ntchito zathuzi tikamagwira za development nthawi zambiri ngati iweyo mlangizi ndi ene yake ma communities pali gap yaikulu sizimayenda. Choncho kulikoma kuli mlangizi wathu amene ali based komwe kuja full time. Kuli mumatani kulikoma? Kulikoma kuli ma project. Masiku ano nkhani yavutaso kwambiri ndi ulamuliro wabwino. Timati good governance. Choncho project ili kulikoma imene kuti pasa ndalama ndaza athu Atitose Foundation tupanga kwambiri nkhani ya ulamuliro wabwino. Enake ma communities ate khala ndi kuthekera. Kama tikawapanga zitukuko zosiyana-siyana kaya ndi boma kani mabungwe ate kumateza zitukuko zija zoyenerera. Tisawapase ndithu half cake, tipase cake yonse. Ngati pena sizi kwenda bwino atifuse mafunso. Ndi ulamuliro wabwino umene tufuna tizipanga kulikoma. Komanso ndi maboma ena makabakaso ngati Kurumpi. Kumene kuli project yomweyo imene tikupanga ya governance ndithu. Tikamagwira ntchito zitukuko zosiyana-siyana ngati pena pake sizi kwenda bwino enaka ma citizens mbadwa nzika azitengapo gawo kumafunso. Kuda Soko munabwera ndi ma project taona ni isiti kumvesesa mwina pasizi kwenda bwino tifotokozere. Chifukwa ndalama zonse zitugwirira ntchito ngati ndalama zili za boma za anthu boma ndi anthu. Ife amabungwe efe tikamatenga ndalama kati kwemba ma proposal tatenga ndalama kandi ku UK kandi kuti ndalama zitatu zikamabwera samu zimabwera maina anthu omwe acha. Sikuti zimabwera chifukwa choti ndi asoko iya. Sizibwera facha asoko. Hayi ndithu. Koma facha anthu amene anthu aja. Mukugwira ntchito yawo. Tigwira ntchito Kurumpi, Kumuhuju ndi anthu 2000. Ndalama zikamabwera 1 million. Zibwera anthu akomwe aja. Choncho ali ndi udindo wofunsa. Kodi apa sitikumvesa. Kodi apa mapanga irrigation scheme zikukhala bwanji. Nanga bwanji irrigation yangothera panjira. Paro ndalama zingati. Amene anti ma project ena amene tikupanga kuno find wa fit amene nakupereka ndithu mphamvu kwa anthu athe kufunsa komanso mapanga kalondolondo pa ntchito zonse zachitu kumene zimagwiridwa maboma amene. Mwanena kuti nthawi mmagawa nthawi modi mwini nthawi kunyumba. Nthawi ndinayo kunyumba mathathu kucheza kunyumba kuli kunyumba ndinokwatira ndafunsa muna mochedwa kapena ndinokwatira. Iya mofunsa bwino. Yeah. Nthawi ndinayo mwinayo kunyumba ndimatha kugawa komanso ndimathaso mapangaso mwina tima business tosiyana-siyana. Apart from kuno kuntchito. Ndanena kale kuti ine chimodzi mwa chidwi changa chimakhala nkhani ya ulimi. Ndinkafuna be kuti ndipange maphunziro anga ndizakhale mwina ndi munda wanga. Mabese mupanga ndotano ulimi nthawi kwambiri za ulimi. Ndadziwa ndithu kuti kwambiri za ulimi. Munthu akubunda wakubunda sazatheka. Athamangira komwe. Ngati sakuota nkhumba, ng'ombe, nkhuku, ndeti akupanga china chake mu ulimi, mwina akulima zina zake kuti koma ine. I think batano kusulani mogwiza ndi nthawi ilili. Amatisula mogwizana ndi nthawi. Komanso pali phunziro lina limene limatithandiza so kwambiri. Kwa nthawi zambiri tikafika ku masukulu osiyana-siyana. Cholinga chamakhala ndikamaliza ndikapeze ntchito. Kwa mwina bese zingatithandize kwenikweni. Pali maphunziro ena oti tikasulidwa inde upeza ntchito komanso khaini maganizo oti ndiyambise ma business anga. Ndikambisa business ndizalimbaso anthu awiri atatu. Kulimi kumapanga chani no? Ine kulimi kwambiri ndili ndi ziweto nkhumba monena za nkhumbazo. Nkhumba zikhala ngati masiku ano yayalesa kumazithamangira ndithu. Makobi mina alimi. Ndikuweta ndithu nkhumba komanso ndili ndi ting'ombe tankaka nangoti ting'ombe fasi zambiri. Komanso tifuna tidzale nthochi. Zili mutu zimenezi. Tamba kale kudzala chaka chatha. Chaka chino mvula ikagwa tifuna tipitirize. Ena kukusekana kuti koma amene waso awatini nezi zopindulitsa. Iyayi. Achinda nkhumba ulimi chani nthochizi ng'ombe zankaka iya zimenezi zili ndi phindu. Muli business imene. Mene muli business. Ndipo tinene pano kuti para anthu ena amangopanga zinthu zake zomwezo limwa nkhumba akukhala. Saliso pa ntchito yolembedwaso ya tikiti. Akukhala bwanji. Akulipira nyumbaso za rent.
ali ndi ana ku masukulu osiyanasiyana akudya pa khomo zikutheka bwanji mene muti muli ndalama koma chachikulu timatha kutaya ndalama zimenezi chifukwa choti mwina chidwi kapena sodanga tilibe ulimi una uliwonse kuti upeze muphindu number 1 wikepo maganizo ako chidwi chikhalepo ndithu koma nona ngati muli ndi nkhumba Sam peza kuti kuona nkhumba zija zimautengani 2 months kukaona inu mapita ukaziyendera ine ndimapanga plan ine ndisindimkwa planning ine chimodzi cha chimene ndimapanga mwendera foni apa kuti aiteni kumachinga uku eteni kurumpya ndiye planning yonso pano ine chimodzi chimene makonda kupanga weekend ndimakhala ngati somuna ndi hobe ndimakonda kukhala kumunda ndithu ndikaone zinthu zikuyenda bwanji ndikumane ndi anyamata anga amene akhala pamunda pacha kuti zikuyenda bwanji kuti pali mavuto osiyanasiyana palicha nanga tingathandizani bwanji mukakhala kuti simuli kumunda simuli ku office mapanga chani ngati mukupumula ndinenenso pano kuti ndimakondanso kupita kwambiri ku church ndimapemphera pa Zorozoro CCSP church pamene ndimapemphera ndakulira kumene kuja ndinu mkhristu chabe iya ndine mkhristu komanso ndikutenganso gawo pa magawo osiyanasiyana timati madodana ndinenso madodana kumene mmava jeta white kuno bwino ndithu ndikazamva muna sizana mpingo iya umene wo asakusankhe ndinorangwanika chabwino mukakhala kuti muli kunyumba maya kunyumba kapena kuti madam kapena kuti amakondoma ndikonza anthu kuti azimene zake kuti akazi anu akhala aphika chinthu inu kumati koma chinde chokoma chimakhala inetu pakakhala therere lokupa therere ili loti ukamalitenga mbale uzikhala ngati kulimenyaso ndithu number 1 si ndilo chimidzimidzi number 1 therere lokupa komanso mwina ndi umakamaka za nsomba izi zozocha pa makala ndi nsima yake pamene pamwanditha ndiura kuthani mwanditha ndithu woti mukanditana ku nyumba Christmas asala pang'ono ndita nene iya mukanditana iya kandikonzereni ngati zimenezo ine mwanditha tikwanitsa yo cha makala mpite kunkhatabe chabwino alipo wina wake amene akuonera komanso wina amene akumvera amene ndi mnyamata sopano kapena ndi mtsikana amene mwina amataka angova kuti Chimwemwe Soko chief executive officer wa Fund of Fit amakhala ndi chikondwerero kuti koma nditakhala ngati Chimwemwe Soko zikononchitira bwino amene mukuzompatsa malangizo otani choyamba tinene kuti khalidwe ndilofunikiranso kwambiri ndikunena kuti khalidwe chifukwa nthawi zambiri maphunziro khoza kukhala nawo khoza kukhala ndi kuthekera pamwina ngati khalidwe lili lochepa mwina nthawi zambiri masomphenya ambiri amene uli nawo samakwaniritsidwa choncho mwina kwanza athu achichepere tinene pano kuti ayi tikamakula tikule ndi khalidwe ndithu komanso tilimbikire sukulu chifukwa maudindo kuti abwere nthawi zambiri ndi kuti ayi ndithu ka sukulu wapangako ndithu choncho tilimbikire sukulu tikalimbikira sukulu mwina zambirizi tikhoza kuzafika mwinanso kudusanso pamene tafika anthu ngati nafe choncho khalidwe lofunika komanso ndithu tilimbikire sukulu kwambiri tipite kumapeto kwenekwene wa programu iyi donor fatigue zimavuta kuti make madonors sizikuyenda satseka Fund of Fit iya Fund of Fit ndipo chimenecho ndiye chimodzi chimene ndikulimbana nacho kwambiri ngati mwina chief executive officer kuti likhale bungwe loti lokhazikika loti zitanapita zaka zochulukirapo pachizungu amati sustainability ndi bungwe limodzi loti nene pano kuti ine mene ndinkabwera kuno kunzuzu kuyamba bungwe limeneli kujoina bungwe limeneli mchaka cha 2007 nakhala ngati najoina ngati munthu mmodzi natipondeka program imodzi pakali pano bungwe la Fund of Fit likukula pa nkhani ya manamba a anthu pano tindi ma staff almost 43 takula kwambiri ma programs kapena ma project amene tupanga implement anachoka pa imodzi pano tili ma program kapena ma project I think 7 if not 8 komanso tikana mkalikiliki kusakasaka makobiri osiyanasiyana kuti bungwe limeneli likhazikike anthu tikhale ochulukirapo ma programs achulukenso komanso zochita zikhaso zosiyanasiyana tikupanga kwambiri za agriculture tikupanganso za madzi timati water sanitation and hygiene komanso tipangenso ma programs ena za governance plus zina ndi zina zimene zili masomphenya athu mene mati strategic plan ya organization choncho kwa ine nene pano kuti ndi bungwe loti
ndikusindika kuti ndi bungwe loti likhala likugwira ntchito kwa zaka zingapo chifukwa cha masomphenya amene tili nawo kunoko kufindwa fit. Ndathokoza kwambiri. Kodi siwo pamakhala maphunziro akenso amadalira kuti uyu ndi siwo kapena bwayi? Iyayi, alipo maphunziro. Ndafunsa mwalawika? Iya. Musandiyankhe. Ndithokoza kwambiri Asoko kuti titabwera munavomereza chizerano. Ndinjikho kuti kutsogoloko tidzapitiriza makamaka kuti tidzamvenso kuti zokhudza ma program zomwe kuchita impact komanso anthu adzaphunzepo zina zokhudza Find Fit. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ayi, mmene moto ndi mmene tamalizira programu ya lero ya Tikudziweni imene timadziwana ndi a Chimwemwe Soko. Iwo watu ndi Chief Executive Officer wa Find Fit. Ndipo ine ndi chikhulupiriro kuti kucheza kwathu ndi iwowa ino mwaphunzapo zambiri zimene zikuthandizireni mukamakhala nthawi zonse konse komwe inu muli. Dzina langa ndine Sam Kalimira, ndikupemphera kuti tsiku lina mudzakhale pompo kuti tidzabweso programu ina ya Tikudziweni kuchokera muno mu mzinda wa Nzuzu. Mwakoma nonse.